Amezwaru deg-sen, bien sûr, d tanḍelt n Ḥaǧ Ḥmiṭuc, neɣ Ḥaǧ Lunis Ḥmiṭuc, di tmeqbert, donc, di Cellaṭa, i taddart Icellaḍen, neɣ Cellaṭa, di lwilaya n Bgayet, la limite gar Tizi Uzzu akked Bgayet. Akken teẓram, iḍel leɛfu Rebbi, d yiwen wudem yettwassnen s lxir i yexdem, s lxedma i yexdem daɣen, déjà leqdic d iman-is akk ya, netta i d-yessulin takebbanit umi qqaren Sumam, bien sûr, aṭas lecɣal i yettabaɛen Sumam, ama d ayefki, ama d yaourt, ama d aṭas n leqdicat i ixeddmen. En plus de ça, Ḥaǧ Ḥmiṭuc, ɛla ḥsab les témoignages i d-itteffɣen, i d-wwin wid i t-issnen, yeẓran yeɛni leqdic-is mliḥ, ad t-yerḥem Rebbi, ixdem lxir di lɣir-is, surtout asmi yeḍra Covid, neẓra yewwet ɣer lǧib bac ad xedmen les stations n l'oxygène i ixuṣṣen di sbiṭarat, et cetera. Ad t-yerḥem Rebbi, Ḥaǧ Lunis Ḥmiṭuc, taddart Icellaḍen, tɣiwant Icellaḍen, yeɛni, di lwilaya n Bgayet, iwweḍ leɛfu Rebbi, akken teẓram, u aṭas n tejmilin i s-yuɣalen, aṭas n wudmawen diɣen i t-issnen, iqerben d udmawen diɣen yettwassnen, akka am Lunis Ayt Mengellat, Isɛad Rebrab, i yerzan ad ṛeḥmen ɣef ṛṛuḥ-is, aṭas n lɣaci i yerzan diɣen ɣer tenḍelt-is, u diɣen i iruḥen walan-t tikkelt taneggarut di la salle, yiwet la salle n, amek i s-qqaren, usensi, neɣ amek i s-qqaren, Atlantis, di tama n Uqbu, dinna i d-ruḥen ẓuren-t yimdanen i tikkelt taneggarut. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Leɛbad i d-teǧǧa tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer, tmurt n Leqbayel, i ixedmen lxedma lɛali, bien sûr, ad qqimen yismawen-nsen akka, wa ar wa ara tt-id-yettaǧǧa, xas yewweḍ leɛfu Rebbi, isem-is yeǧǧa-t-id ar deffir, d lefɛayel-is ara iheddren fell-as, anda yexdem lxir, ad t-id-yettader, voilà, ad t-yerḥem Rebbi, Ḥaǧ Ḥmiṭuc.